Minister of Mizoram, Pu Lalzirliana, Honorable Ministers, Honorable MLAs, dignitaries on stage, DGP, Chief Secretary of Mizoram, officers of Home Department, from Home Department, church leaders, le Pu Sangbera, Chairman HPCD, le Pu LT Hmar, Chairman, Working Chairman, le nu le pa, nula tlangval, ṭhalai, hi lai hmuna lo kal khawm zawng zawng, a bik takin HPC tlangval te, vawiin surrender te in vaiin duhsakna le zahna chibai ka buk a cheu. Kan Mizo Hmar ṭawngin ka han sawi dawn ni ta ila, a hria hi kan tlem zawk mai thei a. Chuvangin kan Mizo Duhlian ṭawngin sawi kan tum ang a, tawi tein hun hman ka tum ang e. Pu Lal Thanhawla kaihruai Mizoram Congress sawrkarin vawiin hian thil ropui tak a ti a ni. Kan vanneiin ni ropui tak vawiin hian kan hmang a ni tih hi kan vaiin kan lawm a ni tih hi ka ring tlat a ni. Kan vaiin kut i lo beng ang u kha. Lawm. Hmar ṭawngin hang hril lang a hi, nekin Duhlian ṭawnga ka hang hril hin, a hre rei tam lem ka ring leiin. Duhlian ṭawngin ka hril ding a na, mi lo hrietthiem inla unauhai. Lawmthu kam khat, kam hnih tal ka sawi lo chuan, ka tih tur makmawh vawiin hian ti lo tur anga ka inngaih laiin, hun remchang tak tawi te mah ni se, min han pek avangin ka lawm tak meuh meuh a ni tih hi kan sawi hmasa a ni. Pathian le a thil siam mihringte kara inrem lohna, Eden huana chhia le ṭha hriatna theirah, AK-47 mu ang mai, ei vangin inhriatthiam lohna le thihna hial mihringte chunga a rawn rah chhuak ta a. Inremna rawn thleng theih nan Nazareth tlangval Lal Isua naka thisen chhuak ngei chuan Pathian nena inremna thuthlung peace accord min lo sign sak ta kha nia. Chutiang bawk chuan Mizoram sawrkar le HPCD Hmar tlangval ram le hnam tana thih huama thingbul lungbul bela ramhnuaia lo khawsa a, kum eng emaw zah inrem loa awm tawh te chu tunah Chief Minister Pu Lal Thanhawla kaihruai Mizoram Congress sawrkar le HPCD Hmar hnam pasalṭha te kara Pu Lalzirliana Home Minister official taka lekha min rawn sawmna ka zah a, ka ngai pawimawh a, ka lawm em em bawk a ni. HPC tlangvalte ram le hnam tana in inpekna le inremna kawng in rawn zawh ta hi ka lawm cheu a, ka ngaihsanna le duhsakna chibai ka buk a cheu a ni. Lal Pharaoh naunu fapa vuaha Chief Minister ṭhutthlenga ṭhut reng ai chuan Zoram zalenna le muanna a awm theihna tur a nih phawt chuan a lal ṭhutthleng bawk thlahlel thei hlei thei lova ngaia hlan ngamtu tuna kan Honourable Chief Minister Pu Hawla le a Council of Minister ten thil ropui tak vawiin hian in ti a ni. A bik takin ropui reltu Honourable Home Minister Pu Zira hmalakna hi Sinlung Hills Council mipui ten tan chuan khawvel awm chhung theihnghilh chi a ni lovang. Zoram mipui zawng zawng in zavai chunga ka lawmthu thlam em pui khat ding ka hlan e. Naute rawn piang tawh a. A ṭhanlen zelna tura a chawm puitlingtu tur chu A hringtu, a pianna nu ngei. Hieng ang thil ropui tak saktu, tuna sawrkar chelh mektu party ngei hi a dam rei a ṭul a nih. Hretu apiang chuan a hun lo thlen hunah theihnghilh suh ang che u. A hun lo thlen hunah kan ti. Theihna zawng zawnga lawmthu sawina chang hriat ngei ngei chu Sinlung Hills Council mipuite tih tur makmawh a ni bawk a nih. Kan Zoram hi a nuam a, kan vannei a. Keini kan awmna phaizawl zau nuam em em ah kan awm a. Mahse, kan in zing kan tho a, kawng kan han kan chiah aṭang hian ṭawng dang hman a ṭul leh nghal zel a. Chuvangin kan awmna ram chu inti neituna rilru hi kan pu thei lo, kan taksa awm mahse. Mahse, kan Zoram chhuk chho kawng zim kham ang mai, kawng chhaka te, in te, bei ṭang ṭang, uai fan fan, tlak hlum a thihna theih vek ni mahsela, kan lawm em em a, nuam kan ti em em a nih. A chhan chu eng nge? Kan han awm aṭang hian chutiang ram chu ni mahsela, neitu nihna rilru hi kan ni a, keini hian a piang tlat a ni tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. A tawpna bera ka sawi duh chu kan ram leh hnam hmangaih vanga thi chil ngamtute ka ngaisang tak meuh meuh cheu a. Nimahsela, kan ram leh hnam hi thi chil lova dam chila rei deuh dam turin ka duhsak cheu a, chumi chu tum theuh turin HTC tlangval te leh vawiina kalkhawm zawng zawng zahawm tak tak te in zavaiin ka duhsakna ka hlan a che u. Pu Lalthanhawla sawrkar leh Sinlung Hills Council dam reng rawh se.